Tänane teema on selline, mida tegelikult on väga raske kirjeldada ja rääkida, aga Piibel räägib sellest väga palju. Kui Jumal selle teema südame peale pani, siis ma mõtlesin, et seda ei saa kiiju, kuidas sa räägid. Mina olen ju ainult inimene. Aga märkan, et Piiblis räägivad ka inimesed ja Jumal ise ja Jeesus räägib sellest ja Mooses räägib sellest, Paulus räägib sellest ja meile on selle kohta antud tõotused. Ma isegi julgeksin öelda, et see teema, mida ma tean, ma ei ole veel välja öelnud, on midagi, mis on tegelikult kogu loodu algus ja lõpp, mis võtab ka meid enda sisse ja mille jaoks me oleme kõik loodud. Ja see on Jumala au. Jumala au. Mingil hetkel ma küsisin, tegelikult ma ütleks nii, ma küsisin Jumala käest, kas ja mida ma tean Jumala aust. Ja mulle meenusid mõned hetked, mõned momendid enda elus, kus ma tean, et ma puutusin kokku millegagi, mis on palju suurem, palju võimsam, palju kiirgavam, eredam, tugevam, ilusam, võimsam kui miski, mis ma tavale elus üldse kogen. Tõstke käsi, kui keegi on selliste asjadega kokku puutunud. Me oleme Jumala auga kokku puutunud. On olemas asju, mis võtavad sult jalad maha, sest sa saad aru, et sa oled tühine selle juures. Mõned teist on kuulnud minu pääste lugu ja ma võiksin ütelda, et see oli selline koht. Üks uhke inimene, ilmselt ka sina, igaüks saab sellest tegelikult samastuda. Jalutab, arvab, mõtleb, planeerib ja siis tuleb Jumal sisse ja ütleb. Ma olen siin, mis sa sellega peale hakkad? Ja ta lihtsalt ongi ja see läbistab sind, see võtab sind täiesti teiseks. Nüüdke tunne, et mu rakud sulavad ära. Minul oli selline tunne ja ma sain aru lõpuks, et tänu Jumalale ma püsin püsti. Ja tegelikult, kas pole tõsi, vahel me lausa kukume selles. Ma küsisin Jumalalt ka seda, mis on siis vahe Jumala pühadusel ja Jumala aul? Kuidagi nagu... Ja võibolla kõige lihtsam on mõtelda selle peale niimoodi, et Jumal on püha, see on tema karakter, see on midagi sellist, mis meile on tegelikult täna võõras. Meid on loodud pühaduseks, me teame, et Aadam ja Eeva olid loodud osadusse Jumalaga päeval ja ööl selles kõndima olema, selles toituma, selles elama. Tänagi meie oleme täpselt samamoodi sellesse kutsutud ja Jeesuse vere ja pääste läbi on meil ligipääs sellesse kõige pühamasse. Sinna ruumi, kus oli paks vahesein, kuhu inimene ei saanud minna, sest ta sureks. Jumal on püha, aga tema ligiolu, seal kus tema liigub, seal kuhu ta läheneb, seal kaasneb tema au. See on umbes nagu on olemas üks aine, mis on üli väga võimas. Maailmas on mõned sellised ained. Vahel mõtlen radiaktsiooni peale, kuna kiirgus on üks sõna, mida Jumalas kasutab. Ja see on nii huvitav, et kiirgus või hiilgus või vägi, ka transformatiivne vägi, tuleb Jumala käest. Ja see vägi on midagi, mis temast tuleb välja. Kui tema liigub, siis inimesed võivad hakata tänavatel tundma Jumala ligiolu. Sa lähened kuskile ruumi, astud sisse ja kellegagi on kaasas selline asja, et sa vaatad, oot, ma pean siia vähe fokusseeruma selle jaoks, et pihta saada, mida Jumal praegult tema kaudu teeb. On ju nii. Jumala pühadus viib meid palju kaugemale sellest, mida me täna tunneme. Ja teises Moosese raamatus, Mooses suhtles Jumalaga ja ütles, ma tahan sinu palet näha. Ja mida Jumal vastas, ma kõik vist mäletame seda, see on 33. peatükk teisest Moosese raamatust. Jumala sõna, Jumal ise ütleb talle, sa ei jää elama. See inimene, kes näeb Jumala palet täies hilguses, ei saa elada. Jälle mina mõtlen, miks me siis ei saa elada. Ilmselt meie süda ja meie tõesti raku ülesehitus on selline, et me lihtsalt klõps ja otsas. Nagu elektriga vahel on, et lülitid ütlevad välja.
liiga palju väge läks läbi, lülit ütles välja, nüüd on ruum pime. Jumal annab meile seda Jumala au ligiolu sellisel astmel ja sellises faasis, et me võiksime sellega ära harjuda, et me võiksime sellele ligineda ja mitte surra. Jeesuses Kristuses, kes võitis surma ja kes elas täiusliku püha elu. Ta elas sama karakteriga nagu Jumal, selle tõttu ta sai olla Jumala ligiolus vastu võetud. Jälle, meie oleme sellesse samasse kutsutud. Aga ma mõtlesin, et ennem kui minna nagu võibolla lihtsalt igale poole, kuhu mõtted viivad, teeks sellise ülevaate, kuidas piiblis Jumala au võib saada näha liikumas. Kohe loomisest saadik, esimene peatükk. Esimese Mooses raamatus räägib sellest, et Jumala vaim hõljus selle maa peal, kus oli täielik segadus. Ja siis, Jumal, ja see sõna on peaaegu nagu haudus, hõljus, tegutses, ta oli intensiivne. Muideks üks rasku, või tähendab üks sõna, mis on Jumala au kohta, heebrea keeles ongi tegelikult raskus, tihedus. Inglise keeles substance, mis on nagu selle asja olemus on nii sügav, et see puudutab sind. See mõjutab sind. Kui sa tunned ära tõe või tõelise ilu või tõelise, ütleme, püha asja, siis see puudutab sind teatud sellise gravitatsiooniga. Üks sõna on gravitatsioon. Sa saad aru, siin on midagi suuremat. Ma ei ole sellega kokku puutunud, ma ei ole isegi harjunud, aga see on püha. Niimoodi siis ta hõljub vette kohal. Siis lähme edasi Moosese elamu koguduse telki. See on teise Moosese 40, 34 ja 35. Ja me oleme seda siin nii palju, see on üks mu lemmikirja kohti ja Saalomoni tempel ka, ma loen selle ka. Kus te mäletate, pilv kattis koguduse telgi ja issanda au hiilgus, täitis selle elamu. Isegi Mooses ei võinud minna koguduse telki, sest pilv oli laskunud selle peale ja issanda au hiilgus täitis elamu. Mooses, tema käte töö ja ta ei saanud sisse minna, sest keegi teine läks sisse elama, võttis üle. Ja Mooses sai sellest aru, midagi suuremat on seal. Samamoodi teises ajaraamatu 7. peatükis, kui Saalomon oma palve oli lõpetanud, te mäletate kõik see pühitsemine ja tegutsemine, aga ohvrid veel ei olnud ohverdatud. Kui ta oli oma palve lõpetanud, siis tuli taevas tuli ja põletus ohvri ja tappa ohvrid. Need olid need esimesed, olgu. Ja issanda au hiilgus täitis koja. Ja preestrid ei võinud minna issanda kotta, sest issanda au hiilgus oli täitnud issanda koja. Ja kui kõik Israeli lapsed nägid, kuidas tuli alla tuli, tuli on üks vorm. Meil oli ühes kirjakohas siin ka, mis lõppes selle sõnaga. Jeesus on neelav tuli või issand on neelav tuli. Oli ju. Vanas testamendis tuli rasked tumedad pilved, maa värinad. Need on kõik märgid Jumala ligiolust. Kui Jumal tahab raputada maid ja taevaid, seegi oli tänases kirjakohas meil ette loetud, siis see on tema, kes seda teeb. Tema väe, tema vaimu ja tema puhumise, tema hinge õhu läbi need asjad mürisevad ja ragisevad. Ja tema testib läbi asjad, mis on püsiva jäävad, need, mida ei saa raputada. Ja see olgu meie kogudused Kristuses Jeesuses. Pühadus ja auhiilgus ei tule meist endast, selleni ma jõuan ka. Ta ütles, ja kui kõik Israeli lapsed siis nägid, kui tuli alla tuli ja issanda auhilgus oli koja kohal, siis heitsid nad silmili maha kivi põrandale, kummardasid ja tänasid issandat, et tema on hea. Saate aru, et sellises ligiolus sa pead teadma, et Jumal on hea. Ja on põhjust tänada, et ta on hea. Sest tema vägi on liiga võimas, et me saaksime temaga kuidagi talle vastu seista. Mul on hea meel, kiitus Jumalale, et meie Jumal on hea. Ülistus ja kiitus talle, et ta tutvustas ennast sellisena ka Moosesele, ta ütles, mina olen rikas heldusest, pikameelne ja halastaja Jumal. See oli tema esimene pool. Ta ütles, ta katab kinni ja täidab ja toob õiglus esile ja kõik need asjad. Aga peamine, esimene, mille järgi Jumal ennast tutvustab ja millesse Taaveti laulud kõik oma usalduse ja ankru panevad on Jumala headus.
Jumal on alati ustav. Jumal toob esile oma õigete valguse nagu särava keskpäevase päikese. On nii. Ja seda uskuda ja sellesse toetuda on ülioluline sinul ja minul koos ja kogudusel koos. Ja kiitsid, et tema on hea ja et tema heldus kestab igavesti. Nii et vanas testamendis me näeme väelisi Jumala ligiolu ilminguid, kus inimene ei jäänud püsima. Loomine on selline, templite täitumine on selline, aga mida Jumal ütles? Me teame, et juba Eedeni ajas Jumal ütles Aadamale ja Eevale, nüüd minge ja võtke üle see maa, vallake see maa. Viige minu nimi, sisuliselt minu karakter, kuna nad olid loodud Jumala palge järgi, kogu maa üle ja tehke sellest elav tempel. Vaenlane võttis ära, täna me sellest pikalt ei räägi. Me oleme täna tavaline inimene tänaval, kes ei ole uuesti sündinud, on surma ikkes. Sellepärast on meil elusõna, meil on väeline elusõna meie sees, mida me ei tohiks häbeneda, sest et see on, mis Paulus ütleb, vägi igal ühele päästeks. Vägi, mis ei ole sinust ega minust, vaid mis tuleb ülevalt. Jumal on pannud oma väe sellesse sõnasse, mida sina täna jagad oma naabrile. Ja need, kes on uuesti sündinud, need siis on nagu tähed taevas, mida pihustatakse üle terve maa ja igal pool, kus me oleme, me kanname seda elusõna ja inimesed saavad päästetud. See on nüüd see pilt, mida Jumal soovib näha, igatseb näha ja see on tema pääste disain kogu maailmale. Mitte ainult juutidele, mitte ainult valitutele, mitte ainult kõrgetele, haritutele, kellel on mõistus väga, väga, väga terav, vaid ka rumalatele, madalatele, vaestele, nendele, kes on hävituse tangide vahelt vaevu pääsenud. Kõikidele on see väeks, et elada ja tõusta üles ja saada restaureeritud. Ja siis saatis ta Jeesuse, piiblikest paik, tänu Jumalale, tema poja saatmise eest. Heebrea 1.3 ütleb selgesti ja ma natuke lõikan vahe, kuna laused on vahel nii pikad ja me kuuleme neid nii tihti, siis ma mõtlesin, ma lõikan ära sellised asjad, mis võibolla seda sisu otseselt ei puuduta, et on lihtsam mõista, kuidas see joon jookseb. Jumal on nüüd meile rääkinud poja kaudu, kes olles tema kirkuse kiirgus ja tema olemuse kuju ning kandes kõiksust oma väe sõnaga. Ma loen selle uuesti. See on nii laetud just nendest terminitest, mida me Jumala aust räägime. Ta on tema kirkuse kiirgus ja tema olemuse kuju ja kandes kõiksust oma väe sõnaga. Tema on istunud au suuruse paremale käele kõrgeimas taevas. Kuulete neid sõnu? Au suurus ja tema paremal käel. Teise Korintose 4.6 ütleb, sest see on Jumal, kes on hakanud särama meie südames. Et tekiks tunnetuse valgus meis. Tunnetuse valgus, mitte lamp, vaid tunnetuse Jumala valgus meie südameis, mis kasvab järjest teravamaks ja selgemaks. Et see saaks meis tekkida Jeesuse Kristuse isikus olevast Jumala kirkusest. Ma loen selle uuesti ja jälle siin on väike jupp välja võetud. Sest see on Jumal, kes on hakanud särama meie südames, et tekiks tunnetuse valgus Jeesuse Kristuse isikus olevast Jumala kirkusest. Inimlikult, naturaalselt meil ei ole sellist tunnetust üldse. Ma usun, et igaüks meist mäletab, kui me esimest korda saime aru, et oot, nüüd on tegemist Jumalaga. Ja see tunnetus võibolla algul oli selline, et kas tõesti mina jagan ära või? Kas tõesti mina tunnen selle praegu ära? Kui see ei olnud just nii võimas, et see sind silmini lõi. Aga see tunnetus on määratud kasvama. Ja veelgi enam, me oleme määratud sellele järgnema, seda janunema, seda taga ajama. Me räägime Jumala otsijatest või Jumala hõlma kinni haaramisest. Mäletate, kui jälle veritõbine naine ja me räägime Jaakobist, kes võitles ingliga ja ütles, et lahti ei lase. Kõik need head näited, kus ta ütleb, sina oled minu elu ja mina sellest lahti ei lase, sest sinus on pääste, sinus on au, sinus on igavene elu. Kuhu me küll peaksime minema? Sinus on kirkus, mida meil naturaalselt üldse ei ole.
Ja iga üks kõikust kohast sa tuled, kui sa oled janune, siis sa ei lase sellest lahti. See on see asi, millest sa jääd elama. Sa lähed sellele järele. Ja meie toitumine ja kasvamine selles võib olla väga unikaalne ja erinev. Me ei muutu üldse ühesuguseks kus juures. See on hea uudis, see on ka natuke keeruline mõnikord, sest me ju tahaks, et me kõik oleks nii ühte moodi. Aga tegelikult see on parim uudis, et inimene, kes elab Jumalale täies väes, on unikaalne ja väga hästi varustatud selleks, et Jumalat teenida täies kiirguses, nagu Jeesus seda tegi. Jumal oli pannud Jeesusesse kogu oma kuju, selle tõttu tema sai teha seda ainsana absoluutselt täiuslikult. Meie saame elada läbi Jeesuse absoluutselt täiuslikult, kui me tema vaimule, pühale vaimule, Jumala vaimule alati järgneme ja kuuletume. See on ainus viis, et elama jääda. See on meie hapnik, see on meie jõud, see on meie mõistus, see on meie eluabi häda ajal. Tema tuleb ja püüab meid kinni, kui me hakkame kukkuma. Tema tuleb mudasesse sügavusse järele, nagu Taavet ütleb, ja ulatab oma käe, et tõmmata meid välja ja panna meid taas kalju peale. Mitte meie. Üks koht, kus me nägime Jeesusest väga selgesti seda, et Jumala vaim ja Jumala au tuli tema peale, on transfiguratsioon. See on Matteuse 17. peatükis, kus eesti keeles siis ütleb, ja ta muudeti. Ja teine sõna on ka kirgastati. Ta muutus nagu eredaks, ebamaiseks, väega täidetud ihuks. Nende ees. Ta pales äras otse kui päike ja ta rõivad said valgeks otse kui valgus. Nüüd meie kui Jumala rahvas. Mõtleme, mida on siis Jumala rahvale sellest kõigest kasu, et Jeesus 2000 aastat tagasi muutus kuskil mäel teravalt valgeks. Meile on öeldud ja antud need samad elusõnad ja see sama eluvaim, millest Jeesus elas. Üks mu lemmik asju, mida ma alati rõhutan, on Jeesus ütleb ise oma suuga, et ta ei teinud mitte midagi muud kui seda, mida ta nägi isa ees tegevas. Mis tähendab seda, et sina ja mina samuti ei peaks rabelema ja tõmblema ja üritama teha mitte kõike, mida inimesed arvavad, et on kindlasti oluline, hea ja tähtis. Sest siis me lähme ribadeks. Ma tunnen inimesi ja kuulun aegajalt ise sinna hulka, kes niimoodi tahavad ja üritavad. Aga meie oleme need, kes me ei otsi mitte heakskiitu ja isegi kultuurilist sellist patsutust õlale, mitte inimestelt, vaid me ootame heakskiitu Jumalalt eneselt, kes meid tunneb läbi ja lõhki ja teab meie südame motiive. Me võime väliselt teha väga häid asju ja keegi ei pane isegi tähele võibolla, mis meil südames on. Aga Jumalat me ei peta ära. Ja kui me läheme Jumala ette palve ruumi, nüüd see on üks aupaik. Teate, et kui sina lähed Jumala ette põlvili või kuidas sa oled, seisad või selili põlvili, aga kui sa tegelikult ka otsita üles oma vaimus päriselt, mitte lihtsalt sõnadega, vaid kogu sinu olemus otsib teda taga, niimoodi nagu hirv igatseb veeojade järele, sa ei jäta järele ennem kui sa tunned, et ta on nüüd sinuga rääkimas. Siis see on aupaik. Seal kohal hõljub, täpselt nagu loomispaigas, Jumala vaim. Ja ta loob uusi asju sinu sees. Ta räägib sulle uusi asju, ta räägib oma häid plaane. Ja tema plaanid ei ole väeta, vaid tema plaanid ta täidab ise enda taevase väega. Kui Jeesus tuli maa peale, siis ta oligi täiesti inimene. Nii nagu sina ja mina oleme täiesti inimesed. Aga mis järgnesid Jeesusele? Mis oli see tunnus, kui, mäletate, kui Johannes küsis, palus oma jüngritel minna Jeesuse juurde, et ütelda, et kuule, minge küsige nüüd, et kas me peaksime kedagi teist ootama või on tema messias. Mäletate seda kohta? Mida Jeesus lasi tagasi saata? Mis oli see sõnum? Mäletate, mis sõnum oli? Kurdid kuulevad, pimedad näevad, jalutud saavad kõndima. Viige talle see sõnum. Mida see tähendas? See on vana testamendi keel sellele, et Jumal on kohal, Jumala riik on teie keskel. Seda räägib uus testament teises kohas otse välja ka. Aga kogu vana testament, mis oli juutidel peas, rääkis sellest, et kui Jumal on meie seas, siis hakkavad sündima, mis asjad? Väeilmingud, asjad, mida inimene ei saa teha. Paulus ütleb täpselt samamoodi, meie evangeelium ei ole mitte sõnades, mitte moraalis, mitte viisakas olemises, vaid väes.
Nyt mä tiedän, se teet meitä kaikki natukene epämukavaksi. Kui kylvillä oleks vägi tagataskus, siis mä tervendaksin kõike sinä haiget on. Või ja nii edasi. Aga tõsi on ikkagi see, et meil on ligiväes sellele väele juba täna. Saame me öelda aamen selle peale. Meil on täielikult ligiolu. Meie üles on enne kohad üles otsida ja seal olla aktiivselt alandlikult tühjaks ennast kallata ja Jumalalt vastu võtta. Iga kord kõik, mis ta tahab. See on sinu töö, minu töö, see on meie koostöö Jumalaga. Aga Jumal järjest vastavalt ajaloo joonele, kui siin oli loomine ja siin on, kus kogu maa on täidetud Jumala auga, me räägime sellest ilmutusraamatust, ma loen ühe paar kirjakohta ka, siis siin vahepeal toimub pidev asja kirgastumine ja sinu rida on sellest kirgastumisest kinni haarata ja püüda. Kui sa olid siin eile, siis see on väga hea olemine tõenäoliselt, ma ei hakka selle üle ju palju arutlema. Aga täna, kus tahab Jumal, et sa täna oled? Mis on laual täna? Mis sul on lauale täna pandud? Jeesus ütleb ka sellist asja, et tema leib, see tähendab tema jõud, tema tugevus, tema tervis oli teha isa tahet. Mitte süüa tervislikult, mitte teha... Okei, ma ei hakka spordi pihta saatma midagi... Toitumine tervislikult, söömine ja sporditegemine ja väga head mõtted ja kõik need head eneseõpetuse asjad, mida me YouTubeist ja podcastidest ja lehtedest ja eneseabi raamatutest loeme, neist on pisuke abi, ütleb Piibel. Ütleb ju. Aga jumalikust treeningust, jumala teenimises või jumala tundmises on abi igaks asjaks nii selles kui tulevases ajastus. Sinu ja minu fookus oleks väga hästi, kui see oleks selle peal. Sest sellest on kasu igal ajal, igas asjas, läbi kõikide ajastute, läbi itse aja, keskaja, tänase aja, kuni tuleb Jeesuse Kristuse tulekuni. Ja edasi. Kõigis asjus on sellest kasu. See olgu meie rõõm ja meie koht. Nüüd see... Vägi või see aare ei ole meist endist, ütleb 2. Korintuse 4.7. Ta ütleb nii, see aare on meil aga savi astjates, et võrratult suur vägi oleks Jumala oma ja ei midagi meist. See on selgemast selgem, kui keegi tuleb ette ja palvetab või jutlustab või teenib ülistuses või kasvatab oma lapsi Jumala kartuses või teeb midagi oma ühiskonnas, mis on oluline. Kus sa saad aru, kui ta teeb seda väega, et see on arm. Paulus konkreetselt kutsub seda sõna. See, ma kahjuks seda tegelikult oma jutlusesse sisse ei panda, aga ma tahaksin öelda. Jumala kingitus on see sama juur heebrea keeles kui armuannid. Need on kingitused otse taevast väega ja see on meile nagu sissemakse tulevasest aust, tulevasest kuningriigist. Annid väeilmingud täna koguduses, tervenemised, kui me räägime erinevates teenistustes ka meie enda kogudustes. Kui sina oled terveks saanud kellegi palve peale, kui sina oled hakanud profeteerima, Jumala vaimus, siis need on juba väe asjad, mis on nii öelda sisse makse, mille Jumal tegi täna meie ellu selle tulevase au eest või selle tulevase au maitseks, eelmaitse. Nüüd meie saame teha mõndasid asju selleks. Ma natukene vaatan, kus mul oli üks hea koht, mida ma tahaks teile lugeda. Vaadake meie kirja või tähendab isegi sellises vestluses on olemas selline kõnepruuk, nagu keegi on ülevisiksus või väeline isiksus. Räägime nüüd puhtalt inimlikult. Et ta on nagu kõrgemast soost või kõrgema mõttelaadiga. Ta on avara silmaringiga. Ta on helde olemusega. Meil on sellised karakteristikud, kui me kellestki räägime hästi, on tegelikult nagu minivariandid sellest, kuidas Jumal oma absoluudis on. Meie austame neid, kellel on Jumala karakter juba loomu poolest läbi ajaloo. Kui inimesest räägitakse, kes on nii öelda langenud väga põhja, kuulsite, ma ütlesin langenud väga põhja, siis me ei räägi enam ülevusest, me räägime madalusest. Ja meil, ma kahjuks ei liia omal üles oma märkmeid, aga
Meil on erinevaid sõnu, kus me ütleme, et keegi on roojane, keegi on kitsarinnaline, ta on tähenärija, ta on vaenulik, ta alati otsib kuskil viga. Ja sa tunned tegelikult ära enda ümber, aga vaata eelkõige enda sisse. Kas sa kaldud olevat rohkem siiapoole või sinnapoole? Ja nüüd Paulus ütleb Uues Testamendis korduvalt, või riietage ennast Kristusega. Pange selga need karakteristikud, olge selles elavad, milles on Jeesus ja Jumal. Meil on alati valik, igal päeval ja igal ööl, igal hommikul, aga eriti rasketes olukordades. Lemme mainis tunnistuses seda, et kui pannakse tankide vahel, siis tahaks ära joosta ja see on väga üldinimlik. Aga need on need kohad ka, kus Jumal ütleb, oot, ma tahan nüüd näha seda väelist iseloomu sinu sees. Ma tahan näha seda kirkust, mis sinust esile tuleb. See, et sa jääb püsima. See, et sa ütled, issand, sinu tahe sündi, kui niimoodi nagu Getsemani aias oli, Jeesuse suust tuli. Ta oli tangide vahel, ta palvetas vere piiskasid läbi naha. Meist ei ole keegi selle koha peal olnud. Hüüdes öö läbi kõval häälel Jumala poole. Ja siis ta lõpetab selle palve ja ütleb, aga sinu tahe sündigu. Ja seda ootab nüüd Jumal ka meie sees. Kui meil on korter väike või autot ei ole või lapsed käituvad alvasti või, siis tõuse kõrgemale ja ütle, issand, sinule kuulub kogu au, kogu vägi, kogu riik, kõik kuulub sinule, minu lapsed kuuluvad sinule ja ma õnnistan neid sinu nimes. See, mida sulle ei ole, selle on Kristuses kättesaadavaks teinud sulle Jumal ise, taeva isa. Ja see ongi meie pärand. Kui meie Jumala rahvana seda enda sisse ei võta ja sellest ei ela ja selles ei tugevne ja oma muskleid ei kasvata, siis me oleme väetid ja mitte heas mõttes, vaid siis me oleme väetid vastuoluks Jumala tahtmisele. Me oleme nagu rumalad lapsed, kes ei võta kasvatust. Meile on antud taevased andid, milles me oleme kutsutud elama, aga kui me neid kas põlgame või neisse ei usu või neist kinni tugevasti ei haara, siis me paratamatult muutume järjest nõrgemaks. Ja teate, mis on kõige hullem? Me hakkame toetama üksteist oma nõrkuses. Me oleme, ma tean, mul on sama moodi. Jaa, meil ongi sama moodi, jaa, aga olgu see minekuks. Olgu homme teisiti. Olgu homme tugevus minu pärusmaa. On ju, aamen. Olgu homme tugevus sinu pärusmaa. Olgu sinu vaimu annid homme sinu tugevus, sinu, milleks Jumal võib ainult pisikese särtsu saata ja sa juba selles liigud. Ma tahan ühte asja siia vahepalaks ütelda. Ma olen täiesti veendunud, et Eesti koguduses on kõik Jumala annid täies väes olemas. Meil ei ole vaja, mulle väga meeldivad, kõik jutlustajad välismaalt. Kõik on ägedad, tõenäoliselt. Paljud. Aga teate, mis oleks veel võimsam ja ma arvan, aeg on valmis, on, et Eestis tõusevad ülesse päris profetid selle maa jaoks. Eestis tõusevad ülesse päris Jumala sõna jagajad sellisel kombel, et see lõikab südamesse. Et Eestis oma koha peal on olemas inimesed, kes panevad käsi inimeste peale ja need saavad terveks. Ja kas me ei ole juba nägemas neid asju? Las see au kasvab. Las see tõuseb esile rohkem. Meie ei peaks olema mitte pidurid sellele ega väravad, mis on kinni. Vaid mida ütleb Vana Testament? Sillutage maad au kuningale. Kogu au tuleb meie Jumala käest, kes ta kutsutakse au kuningaks. Sillutage maad talle. Olgu meie meeled ja mõtted just nende asjade peal. Üks tsitaat on, mida onlainis saab näha. Keegi, kuna ma vaatsin järgi, et kas on midagi head tsitaati, ei võtnud ühtegi sisse, et te teaks, kõik on minu enda või piibli oma. Aga seal oli üks tsitaat, mis on hästi nagu pöörelnud ringi ja tuleb välja, et vales variandis. Et isegi ei mäleta praegult, kas see oli. Ma ei hakka ütlema, kelle poolt see oli. Üks kirikuisadest. Ja selline tsitaat on, et Jumala auks on täielikult elav inimene. Ja see kõlab päris hästi. Eks ju? No umbes, et see inimene, kes täiest rauast elab, see on ja toob Jumala lau, kuna ta elab täiest jõust. Loomulikult, kui siis tegelikult konteksti vaadata, siis see kirikuisa ütles, ta rääkis Jeesusest, kes elas Jumala tahtes kõigest oma väest, kõigest oma hingest ja kõigest oma jõust ja see toob Jumala lau. Meie oleme kutsutud
Jeesuses elama Jumala tahtes, tema kutsumises ja liikumises, kõigest oma väest, kõigest oma jõust, kõigest oma tarkusest ja energiast, mis meile on antud. See on Jumala au. Nii et ma ei lisa midagi muud. Et, ja meil on, ärge, ma lihtsalt tean, et mõned inimesed on sellised, kes kuuldes minu juttu võibolla võivad mõelda, et see inimene on küll nüüd liiga, umbes, et mida ta nüüd tahab, et me hakkame kõik siin pühalt täna elama või? Ei, Jumal on annud meile hingamise, rõõmud, head toidud, ta ütleb, pidutsege, tähistage, olge rõõmsad teine teise ülde, kiidelge issandas. Kõik see on teine osa, lihtsalt see praegult ei ole see koht, milles minu võibolla sõnum on. Nii et seda ärge unustage. Ikka tuleb väga rõõmud seda issandast. Ja kõigest muust ka oma heast abikaasast ja toredatest lastest ja sõpradest ja kõike. Aga mõte on selles, et kui sul on valik ja sul on aega vähe või kui sul on pinged, siis tea, kust su elu sõltub. Eks ole ju? See, et sa lähed mäkke ronima, võib olla küll väga hea, aga see, et sa lähed mäkke Jumalat otsima, on tunduvalt parem, sest sa tuled sealt tagasi teisena. Eks ole ju? Tahtsin selle kohta veel öelda, kui 2. Korintose 4.7 ütleb, et see au ei ole midagi meist. See teeb väga imelikuks selle olukorra, kui keegi tuleb ja ütleb sulle, hästi tehtud, võimsalt palvetasid või võimsalt jutlustasid või voh, kuidas vaim sind täna ikka üle võttis umbes, et sa oled ikka äge. Et see on hästi keeruline koht, kui niimoodi on ja meil on kõigil mingites tugevustes, kus inimesed vaatavad, ma vähemalt arvan ja loodan, et meil on kõigil kohti, kust Jumal kasutab meid ja keegi tahab võtta komplimenti, et siis või tahandab anda komplimenti, siis teadke seda ja mina olen pidanud selles osas meelt parandama. Ma alati peaaegu pahandasin, kui keegi mulle niimoodi ütles ja minuga on mõned pastoritki selle üle nagu riielnud, et miks sa niimoodi reageerid, sest ma tean, et see ei ole ju, ükskõik, mis tuleb head kuskilt välja, ei ole ju minust, meist, eks ju, ütleb konkreetselt siin, aga on küll nii palju, et me teeme koos tööd Jumalaga. Kui sina ei lähe ja ei tee seda, millest Jumala vaim tahab läbi tulla, siis sa ei tee koostööd. Ja seda sõna kasutab jälle Paulus väga tihti üldse. Kui te tahate Jumala aust ja inimeste suhetest lugeda, siis lugege Pauluse kirju. Vaimu annid ja Jumalas liikumine on puhtalt tema jaoks vaimu läbi üldse võimalik. Meil ei ole võimalik seda teha liha läbi. See ei tule meie sisse. Ja teine asi on see, et kui me hakkame inimeste au taga otsima, siis me enam ei ole õiges kohas. Ja see on nüüd veel olulisem. Tehke nende komplimentidega, mida tahate. Aga põhiline on see, et me ei otsiks inimeste au. Ja sellest räägib piibli kirjakohad õpetussõnades korduvalt, et see on meile nagu trap. Püüniseks. Nad püüavad sinu jalad kinni, nad hoiavad sind teatud ringis ja ühe koha peal nii lahedalt minu mõelest ka jälle Paulus kirjutab, et te kiidate üksteist teine teisega ja olete selle üle hästi õnnelikud. Ma panin täiesti parafraasi, aga põhimõtteliselt te soovitate üksteist teine teisele. Aga kus on Jumala soovitus? Et teile tekivad niisugused vägevad, võibolla vaatame Ameerika peale, niisugused lahedad mingisugused jutlustajate ringid, kes kõik üksteist soovitavad, aga kes võibolla Jumala tahtest on kuidagi juba välja langenud. Et näiteks selline võimalus. Või see sama, et me kinnitame üksteist asjadest, mis ei olegi Jumalast. Et hooligem sellest, et me saame au ja kiituse ja rahulolu oma palvekambris. Selle rahulolu, mis Jumal tahab meile anda, et me ei tuleks ja ei oleks janused sellele, et keegi meile kogu aeg õla peale koputaks ja kuidagi inimlikult meid üleval hoiaks. Täna on kõva leib, on ju, natuke peab närima selles mõttes, et ikka teravam natuke. Nüüd me saame Jeesus tagasi tulemas näha ja ta tuleb täpselt samamoodi oma kirkuses, fanfaariga, tu suure pasuna hüüuga pilvedes ja maa väriseb ja taevas väriseb, niimoodi nagu me lugesime. Väe ilmingutes, kõik, mis siin maa peal on, saab olema raputatud ja surnud saavad tõusma üles. Paulus räägib Jumala väest, kui üles tõusmis väest, mis meie ihudes, täna surelikes ihudes, on juba tegev. Jälle, annustatud ainult sellise kraadiga, et me otsi ei annaks. Aga see on meis juba tegev.
ja sinu vastuvõtu võime on arendatav. Vaadake ja võtke omale eeskujusid. Mina arvan, Paulus ütleb ka samamoodi, võtke mind eeskujuks, võtke meid eeskujuks. Mis pärast on inimestel vaja eeskujusid? Sellepärast, et meie enda mõttevaailmal on kalduvus muutuda järjest kitsamaks. Aga kui kuskilt otsas sa vaatad edasi ja näed kedagi või... Ja see peab olema keegi ikkagi inimene, ma arvan, sest ega me ju ei saa kedagi muud võtta kui inimest eeskujuks. Et, ja see võib olla surnud inimene. Selles mõttes nende asjad on ju kätte saadavad, kas raamatute või... Aga olge inspireeritud. Vaadake, see sõna inspireering, inspire, tuleb sisse hingus. Kui miski on inspireeritud, see tähendab, Jumal hingas selle sinu peale. Jälle, tuli taevast, mitte maa pealt. Huvitavalt räägib esimese Korintose kirjas 15. peatükis ja ma loen ainult 40 ja 43, nii et ma natuke hüppan. On taevalike ihusid ja maapealseid ihuseid, kui taevalike hiilgus on teistsugune kui maapealsete oma. Autuses külvatakse meid siis meie ihusid ja kirkuses äratatakse üles, nõtruses külvatakse, aga väes äratatakse meid üles. Meie veel ei tunne ennast sellisena, nagu Jumal meid saab nägema ja me ennastki saame nägema sellel päeval, kui Jeesus saabub tagasi. Habakuki 2.14 ütleb ja ta räägib sellest tulevikus. Sest maa saab täis issanda autundmist otse kui veed katavad merepühja. Me oleme seda nii palju siit lugenud. Mis ta siis ütleb? Sest maa saab täis issanda autundmist. Tundmine piibelikult ei ole lihtsalt see, et ma olen kuskilt entsüklopeediast lugenud. Tundmine on see, et me oleme kõik olnud põlvili maas selle väe ees, milline Jumal on. Tundmine on isiklik kogemus, mida keegi sinult ära võtta ei saa. Ma hästi julgustan. Ma tean, meil tuleb teadetesse ka. Me teeme taas ühe palveülistuskogunemise. Hästi julgustan otsida kohti ja palun siia tulemist samuti, aga kodugruppe või võimalusi, kus te lihtsalt palvetate niimoodi, et te panete aja kõrvale ja panete oma agenda kõrvale, sest siis saab Jumal tulla oma auilgusega ja rääkida asju, näidata asju, seletada asju, instrueerida ja varustada sind viisidel, mida sa elu sees mõistusega välja ei mõtle. Inimene, kes on kristlane ja sellist aega ei võta, ei saa olla väga efektiivne. Ja ta võib muutuda murelikuks, võib muutuda närviliseks, võib olla rajalt maha võetud ja siis imestame, et kus me oleme. Palve on see tegelikult, mis ajab juure sügavale. Et siis kui on ka kõrbe aeg, vihma ei ole, siis meie puud kasvavad siiski väga võimsaks ja kannavad palju vilja toiduks nendele, kes tulevad välja pealt. Okei, mis see siis tänasesse puutub? Ma natuke mõtlesin, ma toon tänasesse päeva ka, et kui ma hakkan otsi kokku tõmbama. Püha, või tähendab, piibel siis räägib, et meile on antud tunnetus selleks, et elada Jumala pühaduses. Nii et ärgem kartkem seda sõna. Pühadus, kui seda defineerida, on siis täiuslikkus ja Jumal on absoluutselt täiuslik. Meie saame olla täiuslikult ainult siis, kui me püsime Kristuses Jeesuses, tema nimes, tema viisides, tema olemises, tema sõnas, tema ligiolus. Ja suhtume samamoodi asjadesse, nagu tema suhtub. Kurjasse kurjasti, heasse, sinna me hüüame ja püüame kinni. Püüame kõik hea kinni. Hagai teine peatükk, 9. peatükk, salm ütleb, selle koja tulevane hiilgus saab suuremaks, kui oli esimesel, ütleb vägede issand. Ja selles paigas ma annan rahu, ütleb vägede issand. Vaadake, me lugesime Saalomani ja Moosese telki ja templit. See au, mis saab tulema, nüüd saab olema veel suurem. Ja nüüd, kui ma mõtlen veel, räägime apostlite tegude alguses, kus Jumala vaim langes ülemises ruumis. Mäletate, tulekeeled igale ühele ja vaim täitis nad niimoodi, et nad hakkasid profeteerima ja keeltes rääkima. Kõik vaimuilmingud, kõik läksid tänavale ja kuulutasid evangeeliumi väes. Jeesus ise oli öelnud, ärge minge ilma selleta, ärge minge ilma väeta, võtke vastu vägi, siis teil on ka vili. Aga seegi saab olema väiksem kui see, mis tuleb. Kas te sellest saate aru? Veel on tulemas. Vihm on ainult alanud.
Ta oli võimas siis ja kui me praegult loeme apostlite tegusid, siis me ütleme, issand millal, issand millal. Aga kas te mäletate väikest asja, mida Jeesus ütles? Jeesus ütles, need teod, mida teie saate tegema, on veel suuremad, veel arvukamad, veel imelisemad. Nad on teistsugused, neid on nii palju, et nendest ei saaks raamatuid kirjutatud. Mäletate? Me oleme nende asjade künnistel, kui sa usud ja alandlikult hakkad selles liikuma. Meil on kalduvus panna väike lukk peale. Me paneme oma hingele luku peale, aga me oleme tegelikult kutsutud kogu hingest Jumalat teenima. Ole elav ohver, lase endale tuli selga panna Jumala poolt ja vaata, kuidas sa ära ei põle. Vaata, mida ta sinuga teeb. Ole elav ohver, ära karda. Sest see vägi saab olema veel suurem ja see hiilgus saab olema veel suurem kui esimesel templil. Tema vaim siis selle au läbi, kui au langeb, siis ta kutsub inimesi, ta taastab inimesi, ta tervendab inimesi, ta kõnetab inimesi, puhastab inimesi, ta väestab, ta annab tuleviku plaane, ta räägib asju, mis on ülevalt taevas just tänaseks päevaks. Jumal on elav Jumal, kes meiega täna räägib. Ja kõige lõpuks mõned küsimused. Võibolla keegi küsib, aga kuule, et kas Jumala au ei olegi kõikjal? Et piibel räägib ju sellest ka. Kas kellelgi tuli siuke mõte? Ma ei tea. Keegi mõtleb piibellikult. Alati mõelge piibellikult, kui keegi midagi räägib. Tegelikult piibel räägib sellest ka, et tema au juba on kõikjal looduses. Et kõik taevas ja maa kiidab. Ja see on täiesti tõsi. Aga nii nagu ma just neid kirjakohti lugesin, Jumala au laskub teatud kohtade peale intensiivsemalt. Läbi piibli sa näed seda. Ka uues testamendis apostlite tegudes sa näed, ütleb Jumala vaim tuli kohale või see võidmine tuli kohale või Jumala vaim liigutas kedagi midagi tegemast. Ja samas on näiteks Hesekiel kirjeldab sellist liikumist, kui tema nägi templis Jumala au liikumist. See liikus ära templi lävelt, ütleb 10:18. Ta oli hõõgus seal kohal ja siis ta nägi, kuidas see liikus ära. Jumala ligiolu on ka liikuv. Ta on nagu aupilv. Mäletate, templiga käis kaasas ka see tulesammas või siis pilveks ju päeval. Teine küsimus. Meie ju Jumala au kohale tulla ei saa. Miks sa siis sellest räägid? Aga tegelikult, kui võtta niimoodi, siis Jumala sõna on kogunisti ja läbinisti üks eluandev instruktsioon. Tegelikult, kui seadust tõlkida eesti keelte paremini, ja pastor Veikole see alati meeldib ja on oluline öelda, siis see on nagu seadmine, need on Jumala sätted. Kuidas Jumal sättis asju liikuma, niimoodi on ta neid väljendanud seaduses. Et kui heebrealased ütlevad seadus, siis nad ei mõtle nagu seda, et nui neljaks, võt nii on ja kogu lugu, vaid need on sätted eluandvad viisid. Ja selle tõttu ka Jeesus ütleb, tulge minu ligi, otsige, ärge olge petetud. Vanas testamentis me teame on olemas Deuteronomy, see on neljas Mooses või? Viies Mooses, kus ta räägib elu ja surma seadusest, needusest ja õnnistusest. Jälle, meil on valik. Nii et selles mõttes jaa, me ei saa Jumala au ise kohale tuua, kuid me saame temaga teha koostööd. Meil on oluline panna tema seadus silmad ette ja elada selle järgi, sest siis on meil see tulevik ja väe ligiolu. Kui me oleme sellest teadmatusest, siis Jumala sõna ütleb ka rahvas hukkub. Nii et selles mõttes on oluline. Me ei saa seda kohale tuua, aga me saame tema ligi hoida ja tema poole hoida ning tema poole hüüda. Ja mis tähtsust see täna mulle omab, on viimane küsimus. Põhimõtteliselt tundlikkus. Ma tean, et iga üks siin ruumis on võibolla täiesti erinevatel astmetel ja mõne jaoks võibolla kogu see jutt on täiesti võõras. Ja ta peab hakkama alles seedima seda täiesti algastet, mis on tegelikult piiblis nagu mustvalgelt kirjas, et kus Paulus ütleb, et mitte liha läbi, vaid vaimu läbi me elame, eks ju. Et me võibolla mõned peavad seda hakkama. Mõnel on teissugused astmed, aga tõsi on selline, et näiteks tõde on üks Jumala au hiilguse osi. Tema karakter on olla tõde. Tõel on vägi ja tõel on kaal. Tänapäeval öeldakse näiteks, et igalühel on oma tõde ja selle tõttu, kui sa vaidled, see lõpeb kohe nagu sellise surnud punktiga. Ei lõpe. Need, keda Jumal on kutsunud, need kuulevad tõde, ütleb Jumala sõna.
Need, keda Jumal on kutsunud, need kuulevad tõe, tõde teeb neid vabaks. Amen. Uuendame oma meeled. Ilu, isegi ilul on tõeline võime inimesi nutma panna. Inimesed, kes on võibolla lõhkunud, räbustanud, kriitseldanud ja nii edasi tulevad Jumala juurde ja hakkavad nutma ilusat maali nähes või päikese loojangut nähes. Ilul on keel, mis on väeline. See on Jumala au, kiirgus ja meil kõigil on vajadus selle jaoks meie hinges olemas. Nii et rajagem ennast sellele kaljule, mis ei kõigu. Tessaloonika 5.21 ütleb, testige siis kõike. Kõiki asju tuleb testida, aga hoidke kõvasti kinni sellest, mis on hea. Või mis on õige, mis on tõeline. Ja lõpuks siis südame asend. Raja oma süda asjadele, mis on ülal. Mäletate? Filippuse 4.8. Viimaks veel vennad, mis on iganes tõene, mis on auväärne, mis on õige, mis on puhas, mis on armastus või imetlusväärne, mis on ülendav ja kui miski on vooruslik ja kui miski on kiidetav, selle peale mõelge. Amen. Tõuseme ülesse. Ma tahaksin palvetada ühe palve, mis on tegelikult hästi hõrnasti, aga samas sõnade poolest väga täpselt ehitatud Johannese 17. peatükile. Teate, me räägime ärkamisest ja hästi palju öeldakse ju ka, et sõna ärkamine ei ole piiblis. Ja mina natuke vaidlen, sest et seal ütleb ärka ja sära, see tähendab ärka ja sära. Aga ütleme ärkamine sellises viisis, nagu me väga ei kasuta. Aga Jeesus pidas ühe ülempreestelliku palve. Ennem kui ta risti puule läks. Ja selle põhjal ma praegu palvetaksin. Proovime kaasa palvetada ja andke oma süda issandale üle. Tundke ülesse, kus ta teie sees liigub. Isa, me ülistame sind ja kiidame sind. Ma tänan, et sinu vaim on tegev täna oma koguduse seas. Et sina riietad meid kirkusega, nagu sa pruudile annad tema rüü. Et sina puhastad meid tõega, nii nagu sa puhastad igast plekist. Ja nii nagu sa oled annud meile eelmaitse sellest, mis on tulemas, niimoodi me tahame täna palvetada Jeesuse järgi ka nende sõnadega. Isa, kes sa oled oma auga rüütanud, oma poja Jeesuse, kes sind meis väästab. Meie igavene elu on see, et me tunneksime sind ja sinu läkitatud Jeesust Kristust. Tema lõpetas töö, mille sa talle andsid ja austasid teda enese juures väehiilgusega, mis tal oli sinu ligiolus enne maailma rajamist. Meie oleme tunnetanud ja uskunud, et sina tema läkitasid. Ja täna me palume, et ta saaks ka meis ülendatud. Püha Isa, hoia meid, et me oleksime üks samamoodi, nagu sina oled üks Jeesusega. Pühitse meid oma tões. Sinu sõna on tõde. Samuti nagu sa läkitasid Jeesuse maailma, on Jeesus nüüd läkitanud meid. Tema pühitses oma elu meie eest, et me saaksime pühitsetud tões. Ja me palume, et me kõik oleksime üks Jumalas selliselt, et ka maailm usuks. Jeesus andis meilegi selle sama auhiilguse, mille sina andsid talle, me võiksime saada täielikult üheks. Nii, et isegi maailm mõistaks, et sa oled meid armastanud. Kõige kõrgem Jumal, me tahame olla ühes Jeesusega ja näha seda auhiilgust, mille sina talle andsid. Sina läkitasid Jeesuse ja tema andis meile sinu nime selleks, et armastus, millega sina oma poega armastasid, oleks ka meie sees. Me palume, et Jeesus elaks meis. Aamen. Aamen. Tänu Jumalale.